Učimo slova azbuke. A. Slovo A kao auto. B. Slovo B. B kao beba. V. Slovo V. V kao vuk. G. Slovo G. G kao grožđe. D. Slovo D. D kao drvo. Đ. Slovo Đ. Đ kao djevrek. E. Slovo E. E kao ekser. Ž. Slovo Ž. Ž kao žaba. Z. Slovo Z. Z kao zec. I. Slovo I. I kao igla. J. Slovo J. J kao jabuka. K. Slovo K. K kao kamion. L. Slovo L. L kao lopta. Lj. Slovo Lj. Lj kao ljuljaška. M. Slovo M. M kao miš. N. Slovo N. N kao naočare. Nj. Slovo nj. Nj kao njiva. O. Slovo O. O kao olovka. P. Slovo P. P kao policija. R. Slovo R. R kao ruža. S. Slovo S. S kao sunce. T. Slovo T. T kao tigar. Ć. Slovo Ć. Ć kao ćurka. U. Slovo U. U kao udica. F. Slovo F. F kao flaša. H.
slovo H. H kao hleb. C. Slovo C. C kao cucla. Č. Slovo Č. Č kao čekić. Dž. Slovo dž. Dž kao džemper. Š. Slovo š. Š kao šal. A, B, V, G, D, Č, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, D, Š. To su naša slova sva, to je naša azbuka. A, B, V, G, D, Č, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, J, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, D, Š. To su naša slova sva, to je naša azbuka. Učimo slova azbuke. A. Slovo A kao auto. B. Slovo B. B kao beba. V. Slovo V. V kao vuk. G. Slovo G. G kao groždje. D. Slovo D. D kao drvo. Đ. Slovo Đ. Đ kao djevrek. E. Slovo E. E kao ekser. Ž. Slovo Ž. Ž kao žaba. Z. Slovo Z. Z kao zec. I. Slovo I. I kao igla. J. Slovo J. J kao jabuka. K. Slovo K. K kao kamion. L. Slovo L. L kao lopta. Lj. Slovo Lj. Lj kao ljuljaška. M. Slovo M. M kao miš. N. Slovo N. N kao naočare.
nje. Slovo nje. Nje kao njiva. O. Slovo o. O kao olovka. P. Slovo P. P kao policija. R. Slovo R. R kao ruža. S. Slovo S. S kao sunce. T. Slovo T. T kao tigar. Ć. Slovo Ć. Ć kao ćurka. U. Slovo U. U kao udica. F. Slovo F. F kao flaša. H. Slovo H. H kao hleb. C. Slovo C. C kao cucla. Č. Slovo Č. Č kao čekić. Dž. Slovo dž. Dž kao džemper. Š. Slovo Š. Š kao šal. A, B, V, G, D, Č, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, Ň, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, D, Š. To su naša slova sva, to je naša azbuka. A, B, V, G, D, Č, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, Ň, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, D, Š. To su naša slova sva, to je naša azbuka.